buat kalian yang sudah nonton video ini, dan terima kasih semuanya yang udah like dan subscribe video ini. Oke guys, mungkin kita sampai di sini aja dulu ya guys. Nanti kita akan lanjut lagi di next video kita berikutnya. Oke guys, terima kasih guys. Oke guys, balik lagi bersama gue di sini ya guys, di channel YouTube yang sangat menghibur ini guys. Oke guys, jadi di video kali ini kita akan mencoba membawa batu baterai ini guys. Kita akan coba bawa batu baterai ini ya guys ya. Kita akan coba membawa batu baterai, dan di sini kita siapin dulu kameranya di sini. Oke, seperti ini aja. Kita tunggu kereta apinya lewat ke sini ya guys. Nanti kita tunggu dulu. Nah, di sini kita coba ini guys. Kita coba bawa ini.